Vážení diváci, dobrý den. Chladný leden má v české komunitě zpravidla nejméně akcí. Z těch tradičních můžeme vyzdvihnout pouze 3 krále, kteří procházeli Kruščicí na začátku měsíce. V našem archivu však máme mnoho zajímavostí z poslední doby. Například 4 výstavy, vzájemně zcela odlišné svým tématem, které se konaly ve Vršci a Belecerkvi. Pojďme je teď společně navštívit. Výstava Vladimír Červenka, fotograf života, byla slavnostně otevřena v polovině listopadu v historickém archivu v Belecerkvi pod záštitou Školy Plus v rámci Českého kulturního podzimu. Výstava byla věnována významnému fotografovi Vladimíru Červenkovi, který jako první student z tehdejší Jugoslávie vystudoval v Praze FAMU, obor umělecké fotografie. Autorem výstavy je Anton Stehlík, který pro návštěvníky výstavy připravil vyprávění s multimediální prezentací o životě tohoto fotografa. Jejímž spoluautorem je Stefan Stehlík. Projekt podpořilo Ministerstvo zahraničních věcí České republiky. Účast na vernisáži byla mimořádná. Přemýšleli jste někdy nad tím, jak obyčejný, často přehlížený předmět může vyprávět celý příběh? Nebo jak prázdný prostor dokáže odhalit hluboké stopy lidské existence? No přesně tohle jsou otázky, které fascinovaly Vladimíra Červenku, umělce, který v té nejběžnější každodennosti hledal a taky nacházel celý vesmír. Uvědomil si, že nechce dokumentovat jen velké, viditelné události. Začal se obracet spíš dovnitř, k sobě. Přijal směr, kterému se říká subjektivní dokumentarismus. Co to znamená? Jednoduše to, že osobní vize fotografa, jeho pocity a pohled na svět jsou stejně důležité, ne-li důležitější než samotný objekt, který fotí. Tereza Stamenkovič-Klepáček je nadaná akademická malířka a umělkyně, jejíž díla jsou rozpoznatelná podle výrazné barvy a tepla, které cítíte při pohledu na její plátna. Výstava s názvem Krajina, kde vzpomínky kráčí s námi, se konala ve Vršci. Hostitelé poskytli prostor galerie Tačka Susretanja. Spoluorganizátory výstavy byla Česká beseda Vršac a Česká škola Banát. Dobroveče svima, da vas pozdravim ispred udruženja Češka beseda Vršac.
Ovu izložbu radimo u saradnji sa Ministarstvom inostranih poslova Republike Češke, Češkom školom Banat iz Bele Crkve i tačkom susretanja. Ovo je jedna velika prilika da ostvarimo i prvi susret i započnemo, nadam se, plodnu saradnju sa organizacijom Tačka susretanja i nadam se, a i mislim da prosto među nama postoji neka hemija i da ćemo sarađivati i dalje. Da se zahvalim svima prisutnima što ste došli. Ovom realizacijom projekta Krajani Krajanu u stvari želim sve da vas podsjetim na zavičaj u kom živimo, na reč koja je postala gotovo arhaizam. U trendu su mnogi savremeni pojmovi, a ova reč koja je za nas veoma važna i prosto vezuje nas za naše korene, ostala je nekako po strani. Ja mislim da prosto niko ne može da me otrgne od mojih korena, niko ne može da me istisne iz pejzaža, odnosno iz mog zavičaja u kom toliko uživam. I evo još jedne prilike da sa mnom podelite sva ta osjećanja koja su me vodila kroz zavičaj i nadam se da će vas to inspirisati da o svom zavičaju više mislite, da ga čuvate, da u njemu negujete kulturu, običaje i tradiciju koja nas sve spaja. Hvala vam svima što ste došli. Bez vas ja ne bih bila ja. Česká beseda Vršac využila příležitosti zapůjčení výjimečné výstavy, kterou organizovalo Velvyslanectví České republiky v Národní knihovně v Bělehradě. Jednalo se o výstavu s názvem Nerozluční bratři Čapkové. Autor Hásan Zachyrovič, která se konala v Domu armády ve Vršci 13. listopadu za podpory Velvyslanectví, Kulturního centra Vršac a České besedy Vršac. Otevření výstavy se zúčastnila velká část členů krajanské komunity z Vršce i okolí, studenti a zástupci institucí a organizací. Expozice představila řadu materiálů od kreseb a literárních citátů, divadelních plakátů až po fotografie z různých období života bratří Čapků. Kroz fotografije i dokumente iz arhiva Udruženja braća Čaplek iz Praga, Muzeja braće Čaplek Male Svatovnice i lične arhive autora, posetioci će imati priliku da se upoznaju s bogatim nasleđem ovih stvaralaca. Autor izložbe Hasan Zahirović je rekao da je izložba prvobitno realizovana za Praški centar za arhitekturu 2020. godine povodom stobožičnica nastanka reči robot koji su skovali upravo braća Čaplek, a od tada putuje po različitim češkim kulturnim centrima, galerijama i bibliotekama.
Dne 29. listopadu byla v galerii Českého mediálního centra v Bílé Crkvi slavnostně otevřena výstava s názvem Život farnosti, minulost a současnost. Na zahájení monsignor Mirko Štefkovič, zrenjaninský biskup, srdečně pozdravil věřící z Bílé Crkve a okolních farností. Podtrhl, že výstava představuje cenné historické a duchovní dědictví 302 let existujících farností. Staré fotografie, dokumenty, předměty a umělecká díla. Expozici obohacují umělecké práce pátera Leona Tápaje, současného správce farnosti. Monsignor Štefkovič po zapálení první adventní svíce slavnostně prohlásil výstavu za otevřenou a udělil své požehnání všem přítomným. Pro České mediální centrum jako hostitele je taková návštěva a zájem občanů velkou ctí. Dragi župniče Leone, dragi svećenici, dragi župljani Bíle Crkve i okolnih župa i filijala, predstavnici, poštovani domaćini, predstavnici Českog medijskog centra, poštovani uzvanici, dame i gospoda. Srdačno vas sve pozdravljam u ime Zrenjaninske biskupije i u svoje lično ime. Velika mi je radost što se danas u ovom prostoru Češkog medijskog centra u Bíloj Crkvi možemo okupiti na otvorenju izložbe pod znakovitim nazivom Život župe, prošlost i sadašnjost. Ova izložba nije samo skup starih fotografija, dokumenata i župnih predmeta. Ona je na neki način živa hronika vjere, svjedočanstvo jedne župne zajednice koja se kroz desetljeća znala nositi i sa radostima i žalostima, proslavama i sa iskušenjima, ali uvijek sa pogledom upravljenim prema Bogu. Posebno je dirljiva i bogata ostavština fotografija i uspomena na župnika Nikolu Lenera, svećenika čiji je život snazno obilježen i trpljenjem u vrijeme komunizma i zatočeništvom u logoru. Njegov život, kako svjedoče ove fotografije koje možemo pogledati i sjećanja, spašen je zahvaljujući hrabrosti i plemenitosti vjernika iz Bíle Crkve i Kruščice. Iz te zahvalnosti izraslo je i njegovo životno obećanje da će do smrti služiti upravo ovdje, među vama. I to je obećanje on ispunio. Ovdje je i pokopan kao pastir koji je ostao vjeran svojemu stadu do kraja. Njegova ostavština s fotografijama još iz 1927. godine i svjedočanstvima prijateljstva s nadbiskupom Rafaelom Rudićem, ovdje imamo barem jednu fotografiju, dragocen je dio naše crkvene i historijske baštine. S poštovanjem se danas spominjemo i veličasnog Josipa Matanovića, koji je također duboko obilježio život ove župe i vjernika. Naravno, tu su i ostali svećenici koji su služili u ovoj župi. Svećenici nisu samo službenici oltara, oni su postali dio obiteljskih priča ovdje u Bíloj Crkvi, kao i dio identiteta ove zajednice. Posebnu vrijednost ovoj izložbi daju i umjetnički radovi veličasnog Leona Tápaje, upravitelja ove župe, koji svojim osobnim izrazom, osjetljivošću i duhovnom dubinom unose dodatnu toplinu ovoj današnjoj izložbi. To je i lijep znak kako se vjera ne čuva samo u pamćenju vjernika, nego se i danas stvara, živi i izražava. Možemo to vidjeti i na ovim ikonama. Ovakve izložbe nisu samo okrenute prema prošlosti. One nas pozivaju na zahvalnost, ali i na odgovornost. Zahvalnost za sve one
koji su prije nas gradili ovu župnu zajednicu molitvom, radom, žrtvom. Odgovornost da mi danas budemo dostojni nasljednici njihove vjere, da župu ne doživljavamo samo kao spomenik, nego kao živu zajednicu vjernika u kojoj i mi možemo dati naš lični doprinos. Večeras mi u Katoličkoj crkvi započinjemo liturgijsko razdoblje Adventa ili došašća, priprave za Božić, vrijeme iščekivanja i nade. Upravo zato je ova izložba jedna snažna poruka. Bog je prisutan u patnjama i radostima tokom prošlosti, prisutan je i danas među nama, pa zato s povjerenjem u Boga gledamo i prema našoj budućnosti, čak i onda kada društveni pokazatelji baš ne sugeriraju da nam je ona svijetla. Zahvaljujemo od srca svima koji su sudjelovali u pripremi ove izložbe, osobito župniku, župnoj zajednici, organizatorima, domaćinima, suradnicima. Vaš trud nije samo kulturni doprinos, nego i jedno djelo sjećanja i vjere. Na kraju, s radošću i zahvalnošću proglašavam izložbu Život župe, prošlost i sadašnjost otvorenom, a na sve vas i na cijeli ovaj događaj zazivam Božji blagoslov. Da nas ova izložba ohrabri u vjeri, učvrsti u zajedništvu i ispuni nadom koja nam je tako potrebna. Hvala vam na pažnji i neka vas sve prate mir i dobro. Gospodine biskupe, hvala vam na lijepim rečima, dragi vernici, dragi gosti, dragi prijatelji, možemo i tako reći, ne samo katolici, već i pravoslavci koji smo došli danas tu da otvorimo ovu izložbu. Bela crkva ima veliki značaj u toku istorije. Značaj isto velik kao i pravoslavna, a također i katolička crkva. Imali smo toliko velikana, sveštenika, koji su čak i svoj život za Krista su spremni bili da daju. Ali Bog je hteo to da oni ostanu još tu pored nas, pored vas, draga braćo i sestre, jer ste ih vi poznavali jako dobro. Ja ih poznajujem samo preko slika, zapisa. Ali oni su ostali do kraja svog života tu u Beloj crkvi. Bela crkva ima jedan čar koji ne smemo pustiti da umre. I moramo se boriti za to da opstane. Nije važno koliko nas ima katolika u gradu. Važno je naš vernost prema Kristu, prema Bogu, prema našoj crkvi. Zahvaljujem se još jednom i gospodinu Jarku Bognaru koji je svojim prisustvom i svojim zalaganjem za ovu izložbu pomagao nama da se ovo ostvari. Ovo je bila jedna ideja iz parohije i vidimo tu ideju smo mogli da ostvarimo. Da nas ljudi vide, da postojimo, da smo živi i da nas ima, što je najvažnije. Neka nas dragi Bog blagoslovi također i molimo Boga da da sve o nama strpljenje, ne samo nama i našim braćima i sestrama, razne verske i nacionalnosti, da možemo uvek ići otvorenim stazama prema Kristu koji je Bog, ljubav, milost i Sin Božji. Tako da sad bih molio našu Editu vernicu da par stvari ispriča u vezi istorije naše parohije, naše župe. Imam prijatnu dužnost i čast. Mám tu milou povinnost pozdravit vás všechny jménem katolické farnosti i svým vlastním jménem a doufám, že tato výstava ve vás vzbudí velký zájem, protože význam této výstavy o římskokatolickou farnost Bela Crkva je nepochybný. Skutečnost, že žádná farnost v banátském regionu
není stará 302 let jako ta naše a že žádná jiná farnost nemá tak dlouhou historickou kontinuitu, vypovídá o její minulosti mnoho. Naše farnost byla založena v roce 1723 a je jednou z nejstarších aktivních farností, která nikdy nepřerušila svou činnost. Během své dlouhé historie měla farnost již od 70. let 18. století status římskokatolického okresního děkanátu pro 14 kostelů v banátské vojenské hranici a poté byla povýšena na farní okresní děkanát v rámci diecéze Čenat až do roku 1924, kdy byla zrušena. Da bi zatim unapređena u rang župnog distriktnog dekanata u okviru Čanatske biskupije sve do 1924. godine kada je ukinuta. Od 1924. do 1972. godine v letech 1924 až 1972 byla farnost podřízena ústřední náboženské autoritě Bělehradské arcidiecéze a Bělehradskému arcibiskupovi a od roku 1972 do současnosti je součástí Zrenjaninské diecéze, to jest apoštolské administratury Banátu, která byla v roce 1986 prohlášena za diecézi. ostalo je zapisano da su se na čelu župe uvek nalazili školovani župnici. Je zaznamenáno, že vedoucím farností byli vždy vzdělaní pastoři, teologicky vzdělaní na nejlepších evropských univerzitách, mnozí s doktorskými a vědeckými tituly. Farnost byla centrem náboženského a duchovního myšlení, ale také plnila významnou kulturní, vzdělávací a osvětovou roli a poslání, a to jak v Bele Crkvě, tak v celé její administrativní oblasti. Farnost se může s hrdostí dívat na svou roli při zlepšování občanské společnosti v Bele Crkvi v minulých staletích a je nedílnou součástí historie města Bela Crkva. Její přínos k tomuto rozvoji trvá více než 3 století. Traje više od 3 veka. Dobrý Bože, blagoslovi ovaj vijenac, neka svijeću koju ćemo upaliti svijetli u našim srcima, nek je to znak naše vjere i pouzdanja. Evo, hvala vam. Mi ćemo poslije nastaviti paliti sveće kako dolazi naš najradosniji praznik. Ovdje okupit ćemo se i nastaviti ovo što sad radimo. Sada izvolite vi koji niste bili u centru da vam pokažem, a ostali neka nas gledaju malo imat ćemo vremena i za to. Dobro, možda.
Dnešní perličky zakončujeme přáním, aby i tento rok byl plný výjimečných událostí, které vám můžeme zprostředkovat. Mějte se dobře, buďte zdraví a zase za měsíc na viděnou.